Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi năm, amăng hrơi Khua tal 25 amăng thun đăo C. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Luka pô mơyang, mơ̆ng črăn 9, mơ̆ng glông 43b truh pơ 45. Kơplah abih bang dŏ kơtuă yua kơ dŭm bruă Ñu ngă, Yêsu Khua laĭ kơ ƀing juăt tui Ñu: Pioh bĕ amăng tơngia gih dŭm hiăp anai: Arăng či jao ba Ană Mơnuih, samơ̆ gơñu ƀu hluh ôh hiăp anŭn. Hiăp anŭn kar pơhơgŏm hĭ đah mơ̆ gơñu ƀu hluh ôh, hăng gơñu huĭ ƀu khĭn tơña ôh. Yêsu Khua boh tơhnal kơ hiăp anŭn. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Sĭt yơh bơni Khua Yang Adai. Amăng hră hiăp anai lŏ ñu añ kơ tơnap, lŏ ñu arăng pŏng ñu ƀơi kyâo pơrkal. Sĭt yơh hiăp anai jing pơhơgŏm hĭ amăng tơngia ƀing juăt tui Ñu. Ƀing anŭn jing ƀing kơiăng Ñu, hmâo Pêtrô, Yôhan, Yakôbê. Hiăp Yêsu Khua laĭ pơthâo brơi tal dua, tal dua bruă añ kơ tơnap. Anŭn Ñu laĭ: Arăng či jao ba Ană Mơnuih, sĭt či jao ba Ană Mơnuih jing Yêsu jao Ñu pô ƀơi čar či arăng pơdjai. Anŭn yơh hiăp Khua Yêsu Khua laĭ tui anai, kiăng pơthâo brơi hlâo kơ bruă añ kơ tơnap. Anŭn yơh ƀing kơiăng Ñu hmư̆ čuĕk kơ tơngia, ƀu hluh ih, ƀu hluh ôh bruă hơget Khua Ñu laĭ tui anŭn. Anŭn yơh ñu pơhơgŏm, bruă anŭn či pơhơgŏm, bruă ƀu rơđah ôh. Samơ̆ bruă anŭn ñu pơthâo lŏ, lŏ kơ ñu añ kơ tơnap, bruă ñu ngă tĭng hlang. Ñu añ kơ tơnap lu mơta, arăng taih, arăng čom, arăng djŏp mơta bruă ngă. Samơ̆ adơi amai adơi ayŏng, lu yơh bruă añ kơ tơnap amăng drơi jăn pran jua ană mơnuih. Samơ̆ tơnap anai ƀu hloh kơ Khua ta ôh. Ñu djai drơi jăn hlŭn, arăng pŏng ñu ƀơi kyâo pơrkal. Laih anŭn arăng dơr ñu. Anŭn yơh mơ̆ng bruă anai, bruă mơ̆ng hră hiăp anai, tui hră hiăp črăn 9 ơi Luka mơyang anai ñu čih kiăng kơ ta mưn amăng pran jua ta, hơget tơlơi hơdip ta, hơget bruă ñu añ kơ tơnap. Anŭn yơh mơ̆ng anai ta pơjao Khua Yang Adai iâu laĭ brơi gum kơ ta. Sĭt yơh mơnuih mơnam ta lu tơlơi tơnap tap, samơ̆ ƀu tơnap hloh kơ Yêsu Khua ôh. Anŭn ta rơkâo Khua Yang Adai iâu laĭ brơi kơ rĭm čô ƀing ta, bưp mơ̆ng tơlơi tơnap, bưp mơ̆ng tơlơi bah mlư tur mơ̆n, bưp mơ̆ng tơlơi tơnap tap, jao pih tih mơ̆ng tơngan ñu. Rơkâo ñu iâu laĭ brơi kơ ta, kiăng mơ̆ng tơlơi pơtlaih, mơ̆ng tơlơi mơak, rơnŭk rơnua, bơni abih bang ƀing ta.